Le tua o matu iai lo malu malu ta po le nei tai au. Sa uni tau langa male vi inga lau whanau i ante oe. O matu tana ta mai a fio mai alu wanga pa ia. Ia wha pa ia ina le nei tai po inga. Iai ume lava ilo lava vi inga. O no o isu o matu talo tuai. Amen. Walau atu tai le kalesia tulai mai mo le whaitawina o nisi o inga whono al komitu mau. Ma lo whaaloa lava sunga al taita. Nisi no yo inga whono sa wha inga whono ina le komitu mau o le kalesia lan whontanga le asfuru me tau sanga nei lua afe lua sfuma leono. To finga ti a kono li ua fifilia ia ile sunga ia tuala va pule. O le audiovisual po le AV al tato e kalesia ua fifilia ia ile sunga ia vainu le tau ia maltalvo ia monisa neng lem. O le aonga sa pati fa ia onga feso soani o se ngale primary ua fifilia ia ile fatua ia Terese New. Ia mai tuina toi fo ile none le kalesia ina ia fatu ina mai se lafo ia etalia ina ai la tau fitfilia ma vala wina ngale le tua atu mai le lafo stasi faluaina sau no mai le yoe ia mai fafonga mai la tau wa tau la wina la tau swafa ia le etalia lo ia le kalesia ia fa ngai no to mo ngale le tua I taimo nei tu sanga lo toi ma fa lava aftai. O te fia whaitawina, le tusia salamo lo mta upe ono sulma le ono. I whaitawina le whai upo iwa, ma le whai upo valu, ma le whai upo iwa. O le salamo ua apo e mai, ia whaftai le tua. Le nuue, ia o tau whaftai antu lo tātou o tua. Ia langona mai le leo lona vi inga. O lena tu ina mai le ola I totonu ia I tātou. Na te le tu una I tātou ia mapepeva o tātou wae. Le nuue, le kalesia, o I tātou uma o le whanau o le tua. Talitonu maua tātou langona ina. Le moni ma le whamaoni o upu o salamo o pe o na uwhaitau atu. Awa o le ola, o le manawa, o le atua na ia tuina mai a te tātou. O le ola na mawhaiai o na whatauluina, lava singa, o whiau mga luenga san tātou iai le nama yaso. O le ola, na mawhaiai o na tātou maua o whamnianga na whamanuia mai ai le atua I o tātou tangata. Tu whatasila I o tau whinangalo mo tātou loto. Tātou tu ina atu le atua lo na lava viinga. Ma le whamanu, ma le whaftai. Awa ua ia tai mai lo tau soifua mo tātou ola. E volta I tanunga o le ola lea. Na ausia ai el tinama tua le kalesia. Ia li pea le nama yaso le valus fulta usanga o lon soifua. Vi ia mwhaftaia le anga le leio le tua. Tātou whape atu ia vi ia ma vi ia e whawau. Whawau lava lon suafa pa ia. Ile nei tae au. Ia velo leo e whai masuia le tātou tofi. Sunga ia Manu taala. Ia whapea forsunga le toina ia sini a suisala. Mātou te avatu aile a au whatalofo le tāpua inga. Ile lala tai mai o le whanau o le tua. Mai lava o tātou mātua mātutua. Se yo o isea o pito I titi o langa e kalesia. O lo tātou tutonu o lona malu malu. O le fau o mai te wina o tātou mafuta maltina. Faltua ia o whaira malanga mai Samoa.
Ia le tua, ilo nanga le lei malan te inga saonga le mu. On fai fo en tatou mafuta, on fai sapati. Asia si mai vaenga o le whanau. A mai tauina foi o le, mai tau atu tatou mafuta, ma le fai au manu malo, malolo ia au kuso vai moni. Ia le tua o tatou mafuta, nei sapati lau sunga le fai au. Ai e ala tautununga, ua levan tatou mafuta, matua al tai le kalesia. E la ngona ele tau on ta ua ila ua o ni uso asiasi. O nisi o le kalesia wa o alon whanau. O le ta puai ma au na tono le malu o le tua. A whapea foi o ye nisi o asiasi mai ele o mau antu lau ai. Pa Failauga i atu suafa manu malo le tantu oli. Ia le tua ina ua tantu mafuta i lon sapati. Pola ina tatou ele tua, i o tatou mana tua lon sapati. Awa i Yesu lava ia. Na ulu fale i lea sunako ma lea sunako. I lea sapati ma lea sapati. O lana lea masani e tu ilunga am faitau. Antonu le nawa i ai o tau langona, i le nei sapati. O tatou o mai ai i lona malu malu. Velo leo fai masui al whapoptonga le tai au. Pa Failauga i atu alo i el sunga tanto tofi manu. Ala. Leo tusilima i ai le tua. E mori mai lo na finangalo. A wala u ta penanga ma le tanto loa antili. Ma le ola whātua tua on tangata. E ala is au le a filfilia. Sunga ia sini suisala. Ia ole a maia ma mori atu o tau finangalo. I lumba le nofo ali i o le tua. O le vinga o le tua la tanto tulai. Mama tai nai Sauniga o le launga. Fase lau onus fulma le wha. O ke riso le tai au malosi tanto tulai. Mama tai nai Sauniga o le launga. Tato wifo ma wha maulalo i luma o le tua talo. Lo mātou tamai o le langi, o le nei sapati mātou te o mai ai o lo nuu i lalo ifo lo manu manu. Mātou te whafo i atu o le vi inga ma le whaftai o le wha manu o le wha anitanga i lau fio lo mātou atua sili sili ese. Ona o le tele o lo alofa, lo wanga le lei, o au wha monianga ma lau tau singa i lunga o lo nuu le nawa yaso. E ui na whesoa ina i le tele o bevesi o le nei lalo langi, tiu te whai tu tonu o a inga, tu tonu o ngā luenga, o awa onga ma so se mea sa whenga i lo nuu, au o mātua mai le nei tai au,
whaamanuina lo suafa e whaavavau. Vi ia pea oe lo mātua tua i lo silisili ese ma mea te tele ua e whaia mo o tangata. Whawhitai le nei sāpati o se whaamanuianga whapitoa lo mātua mai o i mātou na o ni tangata angsala. Ai mātou te whaafo i atu ma vivi i atu i laua fio ona o whaamanuianga uma o le nei sāpati. Whawhitai mo le malo longa pa ia. Whawhitai mo lau upu. Whawhitai mo whaamunianga au ala ese mai lo nuu. Whawhitai mo le malosi na e whaai i lo nuu mai lava i mātutua se iao o iau mātou whanau. Whawhitai mo lau puipuinga saunga le mū. Whawhitai mo le anganga pa ia o loo musupusuina pea ma taitaina o mātou tangata i o mātou sāwawali ai pea ma le whaamaoni i alo lau fio. Silisili le nei tai au na mātou whawhitai mo le tongi ola. Na Sauniga e lau fio i le ova atu le lua whetausanga taluai. Ai ho o mai lava le nei tai au o lo iai pea le mana i le maliu o lo walo. E whaamangalo ina i o mātou wangsala se i o lava i le lumanai. Na Sauniga whaatasi ai o mātou tangata mo le aso e te toi fo i mai ai. Ai fo ni vaenga ua leo o i le mātou whawhitai le nei tai au mātou te talo i a whaamangalo mai lo nu. Mai watu e fo i mal mātou whaatu e senga le nei tai au i lau fio. Le tele o taimi e to i lalo ai mafulitua i a te oe i e whaamangalo mai lo nu. Le tele o taimi mātou te tau mawhaia i e whaile mea sili mo lau fio. Ai umai fo o mātou le whaia i lo fina ngalo. Telo taimi mātou te taumawhai ai mea ua mātou manatu o le mea sili lea ma mea le lei ai umai fo i mātou te leo sāwawali ai i alo lau fio. Te talo mo lau whaamanga longa. Le ngata i o mātou wala i le telo taimi mātou te sese ai ai o mānatu na tunga fo i ma mafo whanga o mātou loto o mātou le apatu ai le vi inga i lau fio. Whaamole i a whaamangalo mai la mātou i fonga le nei tai au. Le whangaloina lo nuu le tele o mana onga peo na e sirfia. Le mawhaina mātou tō lau ina i luma lau fio le nei tai au e mātou te tui nātu whapitoa lau e ka le sia i so se vaenga. Matanga ruenga ese o lo o ngā lulue ai lo nuu. Tiu te ua whapeo na e tō fia ei mātou te tautua ina i lau ngā ruenga. Mātou te talo i lau fio i e fōa i mai le poto ma le ata mai. Fōa i mai le whautauta. I au tangata i mawhai e no mātou whaia lau ngā luenga e tusa ma lofi na ngalo. Te talo mō mātutua o lau e ka le sia. Ia whaafolua lo lātou soifua. A vea i pei lātou o nise te talo mō le manuia o lau ngā luenga. Te talo mō le toa tele o i lātou o lo mamai. Iei nisi o mātutua, iei fo i nisi o talavou. Lo maua i mai tū ngā o le nei lalo langi. Lei lava sesi mātou te o iai na o lau fio lava. Mātou te o atu ma mātou si i mai atu ai le nei tai au matu i nātu ai luma o lo nofo ali ma malu. Te leo mātou a inga ma talavou o lo maua i mai le tino. Whamole lo mātou atua atu sai ma lo fina ngalo i leise me whaintai lau fio. E ui lava e te leo to i lalo nei le tino a e mātou te talitonu e na o saufeta lainga lava. E toi whaafo ia i le malosi ia i lato uma le nei tai au pe atusa i malo whina ngalu. A whaifo ia le ai mātou te tatalo i lau fio. Tausi ma pui i lato ia o ao lofa. Ao whea ngai ma mai ma ti ngā o le nei o langa. I o lato whaatuatu atu ma wha langalango atu i lau fio. Te tausia ma pui i lato ti ngā ma mai ma ia lato whaatuatu a pea ma taritonu i lau fio loa lofa tu noa e lava lea mo i lato. Tausi ai whaingatā se i o le ato e te toi fo i mai ai. Tō te le whangaloina le ngā luenga lau e ka le sia le ngata i to tonu o le nei atu nuu o lo mātou o lai ai o le lalo langi atoa. Iei seisi mea na e whina ngā loa i mātou te tautua ina lau ngā luenga o le ngā luenga o le lawea ina o nganga mata la i atu le tala le lei. Whaamole sosoani i au tangata. Whaaupo inga ina i mātou ina i mawhai ina mātou atu e tuwha atu lo whina ngalo. Whaasoa atu lau upu ta la i atu le tala le lei. Sosoani atu i seo lo mana o mia le sosoani. Na ia whaapeo na lato i loa lau o fio ma ta ita ina mai tutonu lau upu moni.
Ia Sauniga te sele o Saunia to I lau ekalesia I tonu o le nei tausanga ma le tausanga fou mātou tatalo I lau fio. Ia I le whaunga lo anganga pa ia I o tangata. I mawhai au na mātou o atu. Ta lai atu lo whinangalo. Lavia ina ini angang si tele mo le malo le langi. Mātou te le whangaloina fo I tupulanga lava o le ekalesia. Mātou te tatalo pēr matu I nātu I lātou I lumo lau fio le nei tai ao po whea lava le mea o lo I lātou. Tuli loa ina pēr lo anganga pa ia. Mātou te le whangaloina ia le upu wholofola o le nei tai ao. I lau au na toia ina. Ua tusi au ia I lau fio na te wholofolo ina ia au fionga pa ia. Mātou tatalo ia whaangangana ina e lau fio lona fofonga e na te wholofola I lau upu. Ia wha au poinga ina o ia wha manatu ia te ia lana tā penanga. Ina ia wha pia na mātou wha longo I lo feta lai mai. Wha manuia fo I lo nu. Saunia o mātou loto, saunia o mātou tangata, mātou te wha longo ai ma mātou tali eina ia lo feta lai mai le nei tai au. Tele manisi mana o ngā mātou tele mwhaina tola lauina mātou te talo mātou ina atu I luma lau fio a toa ai ma mana o ngā lilo le loto le tangata lava ia. Whaia e lo fina ngalo ai le o mātou loto. Le mātou te talo nā le nei tai au. Mātou tu ina atu whapitoa ai nei mea uma lava e ala atu I lo sua whapele Yesu o mātou ole ma mātou wala au atu ai nei. Amen. Tātou o mai fo le taimi o le tātou taulanga o te wala aua toi mal whaaloalo I sunga te akono mo le wha maupopoina o le tātou taulanga whawhitai. Ono mai tu wa ma le talo tau langa ma Thomas Fuai. Le tua ua tutulai awa ona mal fuai o lo nuu le ngata o tau langa o le loto malie. Ato ai mal matu fafo yantu o le suruai pa ia lau fio. Talo le tua ia e whamnuia il fuai o lo nuu ma o tangata. Siro ni whaangaina e vave na so o lau filangalo. Au matu wa ia o ele matai o le ngalwenga wa e fio mai. Ona o Isu. Amen. Ole tulan leila pala tu el fanau ya ole pesfa tol tatu launga fa tai
There is no problem too big, God cannot solve it. There is no mountain too tall, He cannot move it. There is no storm too dark, God cannot calm it. There is no sorrow too deep, He cannot soothe it. If He carries the weight of the world upon His shoulders, I know my brother that He will carry you. If He carries the weight of the world upon His shoulders, I know my sister that He will carry you. He said, come unto me, all who are weary, and I will give you rest. If He carries the weight of the world upon His shoulders, I know my brother that He will carry you. If He carries the weight of the world upon His shoulders, I know my sister that He will carry you. If He carries the weight of the world upon His shoulders, I know my brother that He will carry you. If He carries the weight of the world upon His shoulders, then I know my sister that He will carry you. I know my sister that He will carry you. Whaptai le whanau mo le vi inga le neitai au, te ina ia mawalunga i pēr le vi inga le tua, e ala i le pese pe o na langina mo i tātou le neisa pati. O te fia whaftaia i o uso ato ina, sunga le te langolango le tātou ngā luenga, sunga le te ina whaso tauloa, ia mo le whaafilo inga, masifora sunga le te ina a Sydney, susala mo tārsanga mo lia. Ele ngati o le numala inga pele o le tua, ia au whapena fo o na si ti hantua i le Failauga wa se fe au le nisa pati. Mai ele tātununga le kalesia ua o te tonu mai ulunga le tā ofisa o tātou maua sa vai aso manuia. Ele le vai asa, ele lofa maleanga le lei o le tua.
Le fo ua moli mai lo tō soifua mo lo tātou wala lo na manu manu tāpuai. Tātou te mai tātou te whanonga e whetala mai le tua. Pono mai lo tu waola o whaia le talo mo le tātou launga. Le tua o mātou sauni e tala i o whionga ma mātou whaitau i eire nei tai au. Mātou tano atu ta mai whetala i mai o e mai le langi e mātou whanonga. Failauga mai lou finagalo le itua ne o mātou loa le tāua le loto ma le lautele lou finagalo. Saunia i mātou mo le autoe fio whalu mai. Whangale ona vai lea ma le whatau vae ala vae lou finagalo. Ai a whetalai mai oi. Pamni ele whaafungalo nuu ma lau i kālesion oisu. Amen. Eo whawhala whaat fo i ma whaatala whantu. Tātou ainga, mātua, wō mai masana whai o nā mai mua mai lunga o penga ta whailangi le nei tai au, ma le nei sapati. Ia, anga le iantu le tua ma ia whapenano tātou mua pēr, se sapati fia, se sapati manuia i lona alofa, ma lona anga le lei. O le maua se whi au mo tātou, ma le fionga pa ia le tua, ma tua e le tātou tusi whaitau, te mana te o le ale whaitauina o no le tātou taimi. Manatu o le tātou woloa, i le tātou motua o te whia whangaina, tusi o ngā luenga alo mtaupu e walu. Whai o maua mai, whai po luosum le ono, le ua whiwhilia whema matua o le tātou whiau i le tau nei, pe a whai o manino lau si sila mau te mana o whaitau tātou matua le whaasamoa ma whaapetania whaitau. Ua whai mai fo i le angelu a le li a Filipo, ua whape mai i nātu ia, i nā alu le tū i tonga, i le ale e aluifo mai i o selema i kasa, o le mea ua tu fua lea, whapetania ma lau talvau mo le whaitau. Now an angel of the Lord spoke to Philip, saying, Arise and go forward, the south along the road which going down from Jerusalem to Gaza. Mai tau mai le kalesia mafofau wa. Po le ase fe au, e tala whea ngai i le nisa pati e mai se ai. Pe fui on tārusia, e sunga to ina tārusanga o le nisa pati. Ua taulai atu ia moe mitinga ma whanaungaunga le ngate lau whainga luenga le tua o tātou taitai, ma tangala ta lotu uma. E le ngata o le tātou North New Zealand, ai atua ma le Pasifika, ma le lalolange, mai se lava le whaama moe mai le tausanga nei ana e atu le tausang fau se ia pa ia le lua fe tauts furu. O le pokalame le whata auto le 5 tausanga o le kalesia, mo le lave ina o anganga. Sa umafau ai po le lava se fe au e tala whengai, e tā pena a vea o se whamalosi ma se fe au whamanatu mo tātou uma. Ma umanatu o te whiwhili a ele ma tā upu le valu. O te whia whasoai mo i tātou le tau. Nei lea ua whiwhiri al whaipo e lua sumleona vea ma tātou matua. Ai whai maila au tu o le whiau mo i tātou le tau nei. A call to obey and then he go. O se vala au i au sitai ai e tele i alu mo walu foi ma tātou o. E whalawani mai moanga pupu o te manatu te tai ai i ale whiau le tai au nei mai sautonu lava tusi leo ngā luenga le mtau poe walu. Mua, o le whatonunga, God's command. Lua, o le sotainga communication. Ma le lona tolu conversation po o le whelaflafoinga po o le whasoa. Atoa ai ma le lona wha o le taunuunga, the consequences o le tala lea la atatuanga. Iau te manatu le kalesia, e mani o le tātou la le whaitau o le tātou tus whaitau, au te mana o tātou te malanga whatasi mautou. Se o tātou mai moa i lau whanua o le tus pa i alam tau poe valu o le tus o ngā luenga. Se o tātou eli mai ai nisi o tama a inga mwhaamianga le tua, e to tapu e ma te whamalosi ai lo tātou wola whalenganga. E te manatu tātou te o i le mtau poe valu o le tus o ngā luenga. Olo iai nisi o whamaumaunga e tā ua lava i lau noto. E te mau e le mta upule valu le kalesia ma le au whaafonga. Se tasi o tala whano noa o lo iai.
Whamai le whamtalanga ua taimi o le sauaina o le ekalesia, le lua ekalesia le tua, taimi o le au apostolo. E te maua le tusi lea o ngā luenga mai le amatanga lava le whaipomua e amate na ngā tō mtau poe ono, le mtau poe fitu. E se yo o mai i le mtau poe walu. Le taimi o le maita, le malosi o le saua, le tōta mai o le tangata le o saulo, ma ufa pena o le saua ina ila au keusiano. E te maua i le mtaupu le walu o tusi o ngā luenga. Ai le ngata lea whai mai o le teimi lea na o na wha umatia i se tasi o toa manu le lotu. O le kalesia. O le tangata nei e ngoa ia Setefano. E te maua le mtaupu e walu le mtanga lava. E le ngata lea e te maua e le tala le whamtalanga i le tala le tangata nei o Filipo whai mai na alu ai e talai i Samaria, mai utaia i Samaria. A le teimi lea mtua malosi lava sauanga le kalesia. Te mana o te tuli loa le au tua le whiau. E mai se mai moanga e whao le tātou whiau di sapati nei le kalesia. Ai le ngata la ila, ai te maua i fo i le tasi leo tala te maua i masani i le tātou whaitau. O le tala i le enuka whamai na alu malanga e te maua i le mtaupu lava le valu. Ai te maua i malengo le tangata nei o Filipo. Mana ia le mai moanga boe. Mai ona le tāua la o le tangata nei Filipo le la tātou vaai. Po le se tala anga o le soifuanga o le tangata nei. Ma e te maua i le whamtalanga le tuspa ia woe. E lua malanga le tangata nei Filipo e te maua le mtaupu le valu. Philip's missionary journey, they are recording 2 times. E te maua i le whaipu e lima se ia o le whaipu suma le tolu. A e te maua i le mtaupu lava le valu whaipu e lua suma le ono. Se ia o le fast food. O lo whamawina ai e le tuspa ia e lua malanga le tangata nei o Filipo. Mai e tāua tele e woe. Mai o te manatu a tātou tele i sopoloa. Te manau si o tātou ai lava. Po lea se whamtalanga ile o langa male tala anga o soifuanga o le tangata le nei Filipo. Mai o te manatu le kalesi o la tātou fōle titi ai tua le tāpo e ono. Te manau su e la lau tuspa ia. Whai ai i a lau pelu nei tae au. Mana su e la tātou tuspa ia. Tusi o ngā luenga mi tāpo e ono. Te ngai whai poe tolu. Se o ile whai poe fitu. E mwhai o tātou visili. Oi Filipo. Who is Philip? E mana i ona tala no malitus pa ia is te upo al Failauga. E mana i ona tala no malitus pa ia. Si o tātou vavai. Po lea tala angor soifuanga o tangata nei o Filipo. A whai o maua ngā luenga ni tāpo e ono te mana o si sila whai poe tolu. Se o whai poe fitu a whai o maua whamolmole sei whaitau. O le atioka sa lotu i le lotu a saita, wala tu watu ia te ilantou ilumo la au apostolo, o na te talo lea ma whae o la tau lima i o la tau lunga. Ua tupu fo i la fionga le tua, ua matua whaato tele ina le au so o Yerusalema, ua ana fo i whaitaulanga e tau tele lava i le whaato tua. Mai tau mai wa ele whamtalanga le tuspa ia. E te telea o na tātou maua le whamtalanga lea. Tei me whaua ia te akono. Tātou te maua le whamtalanga lea a le tuspa ia lea sau tātou whaitawina. Whamai le whamtalanga e le ngata o le whamai e tau le leia e tau saafia e whauina. O le winga leo tangata le ngata e le tau fitu le la vea i se te whanu. A le sau e malengo le tangata nei o Filipo. Whamai o se tangata e le ngata e tumu le ngangpa ia e whapa ia ina o lona soifua, e tumu le poto malata mai, e le lei lona mawhawhau, e tumu le whatotua, e tali tonu a totoa i le tua. Mana i al mai moanga wae. Il fai po lima le sa o tanto fai tau ina, te mala te fai tau, fai po lima fa sa mo fa mo le fai o maua, sei fai tau. O fili le o sa toia Setefano, o tangata ua tumu i le whātua tua, maleangang pa ia ma Filipo tau whina,
Mai tau mai mo el fam talanga tus pa ia. Ele ngata e fa pa ia ina e ta ule leia e tumu le ngang pa ia e fa mai o tangata fa tua. E ela mal tangata le Filipo. Le ala o tato va ai wo le tala anga mal soi fonga le tangata le Filipo le ai la. Ele se fa tau fa i ta malo. O le tangata ua fa tumuinga ile anganga pa ia e ta ule leia e tau safia e fa wina. E tumu le ngang pa ia ma le fa tua tali tonu ato toa ile tua. Peno fa atu le kalesia ma le pelo le tua le tau nei. O ma fau se fe au ona le ua ngai uma ta penganga ma fa moe o le lave ina o nganga po kalame le kalesia o fa oto le ngato le nito sanga o lua fe lua sumal fitu tau sang fau se ia pa ia lua fe tots fulu po kalame mo le 5 tau sanga. Petai e iai le mana ongol fe au le sobo e tatou tele yo pe o lau tuor fe au as a call to obey and then we go. Pe foi la te sila le kalesia le fam talanga le tau po e valu. Le wa tatou va ai el soifuanga o tangata le nei Filipo o se tangata e fa po iaina lona soifua fa mai wa alu o ia mai utaia i Jerusalem ai Samaria e tala ai le tala le lei ia Yesu Keriso. E te mau el fam talang fa mai ua nau le moto tangata e fa longo ma va ai i fa ilonga ma va venga tele wa i faia. E le ngata lea fa mai wa i fa malolo e mamai ma tutuli e te moni ma ua tali tonu i le motu o tangata. Ua la tu talia Yesu e ve mali fa ola mene. Mana ia i o mai manga. Fa mai le fa po valu e te maua i le fa po valu le tusi na sa tato fa te wina pe fa e te fatasi ma au tato te malanga fatasi le tato ta upu ta au nei. Fa mai fa mtalanga fionga le tu fa po valu ua tele lava le oli i le ai. Yes. Is there a great joy in the city of Sili? Asia. Leo foi mal fam talanga al tus pa ia wala to fa longo le tala le ya Yesu ma tala inga al tangata le Filipo ma wala to wi ai le vai o le baptisonga mana ia le mai monga fai po suma lua hearing the gospel believe in Jesus Christ leads to obedience and baptism. Ta ua ia o le fam talanga al tus pa ia ma le fai mal fai po suma lua te mana o tatu fai tawina le fasa mo fai po suma lua fai o manino fai mo se fai tau. To ia Filipo o fola le tala le lei I mea le malo o le tua, ma le suafo o Yesu Keriso o na baptiso ina lea o ilatou o tane a tō mawhine mai tau mai wae. Fai mai le whamtalanga tus pa ia ua latou whaalongo ma ua latou te tonu ua latou te lia le tala inga a Filipo fai mai ua pāpatiso o tane a tō mawhine. Mana ia le mai moanga le ngaluenga le tangata nei o Filipo wae. Pa mai o to tele la to muni ai. O la fa mai le fam talanga o le mai moanga mo le tanto a fe au le tau nei o le fatonunga. God's command. O le fatonunga Failauga. E te mau le tanto matua le wa faitawina tai o mai fa mai fam talanga wa fa mai fo il angelo o le li a Filipo wa fa pe mai e tu ia ilunga ina alu. Arise and go forward. Ile tu itonga ile mea luifo mai Jerusalema ikasa ole mea e tu fuolea. Mai tau mai wa ele fam talanga tu spaia e te me e ese a le wala le tua malpo kalame le tua. Wa e faite mai tau wina le fam talanga tu ale tu spaia male tanto falongolongo le tai no fa mai Natalia e Filipo le vala au ai muli alu. Mana alu fo o bayai le inga ale nganga o le tua I le tangata le nei o Filipo. Mai mana o mia le tua le commit o tanto o langa wae. We need God, need us to commit ourselves through the Holy Spirit. E mana o mia le la foia to tanto wala I le tua nate tai nate leo nate pui nate faton folau le tanto fainga malanga. E ala te inga ale ngang pa ia o le tua. Ele ngata lea fa mbali fam talanga e fa sino mai le tua le no fuanga I se tangata e fila ngalo le tua ina ia fa alaina. E te mi tato te manatu ai
tātou mawhauwhau ai, i le whaatonunga le tua, tātou te o, tātou te le mamlama inisi o no fuanga, manisi o wala. Mai whapena le mele na tupu, i a Filipo. Whamai le whamtalanga, whamawhinangalo le tua i a Filipo e halu, whamai e halu i le ala e uiae i le toafa, o le mea e le aise me ola ai. E le aise la au, e le aise vai, e le aini me ai, whamai le whamtalanga, e le io ai momua, e le inofo ai momua, na te le iloa, pe whape i. Ai na usta i lau Filipo, i le whaatolunga le tua, na halu ai. Ona whamai le whamtalanga le tioa lava le autu as a call to obey, and then we go. Whamai le o le mai muanga lo na lua, o le communication po o le sota inga, ta ua ia o le vaenga lea o le tātou whiau mai pu lava mai muanga o le tātou launga le tāo nei. E te mau o le whaipolo sumal fitu se o le whaipo tōtis fulu. Whamai o tūle o ia ilunga ua alu whauta foi. O le tangata Atiope, o le enuka, o le ona silia kanake, o le tupu fufine o Atiope, o le tala umasani ele kalesia lau whaitau. Whamai o le whaipalusu malvalu o toi foi, o toi foi mai o ia, mai lona fo whata vale mawhait, o lo whaitau i le tusi o perfeta o Isaia, mantua o le tala nei o le uwhamatala, ia le mea na vaai ele tangata nei, ele ilohe Filipo le tangata, le enuka le nei. Ai fai mai fai po te mo fai po lua suma leiva fai mai o fai mai le anga ia Filipo fa lata tuia ma e fatasi i lon foa fa tavel vale communication so ta inga wae fai mai fai talanga ua mo e atu le tangata nei o Filipo ele lo Filipo le Atiope tangata nei le enuka nei o le Atiope ele masani ai e fa pena le fina ngalo le tu pe afai te mai tau mai woe e fina ngalo le tua ne o tātou la fo yatu tātou te style vala au mal te inga le ngang po ia o le tua malo tātou ola fatu tua ia te ia tātou te mawhai ai mele o iau tātou loa malo tātou mwhai fa mai fam talanga ala tus pa ia go near and overtake this chariot fa mai fam talanga ona mo e tua le o Filipo matuli loa i le enuka ai mai tau le tala nei folinga mai o lae alu ar so fanua ka ria tala atanga te fai tau ale tu se o Isaia a wa folinga mai o le mo o le alu ta var so fanua atanga te nei ai fa penal fa mtalanga tu spaia mai ta ua mai moanga fa mai fa mtalanga tu spaia e ia te me tatu te mala mi ele tu ani ia tala fa la tele tatu fa ai mo tatu mau fa ia ma mau la tatu sila e ala te inga le ngang po i o le tua Yo tātou langona mau tātou manatu wae. Mai whai o le tātou manatu, mi elf so swani. O le tua ne i whai lo mai no fuanga. E le mea le whai o no o le tātou loa. Tā hua tele so ta inga whai mai le ngata. Le e manatu mi elf whai lo mai o le ngang pa ia o upu tātou te whaasoa. Ma tātou te tala noa se tasi wae. Mai nei ia o le so ta inga ma le whaasoa le whaasoa le tangata ne leifs. O Filipo ma le enuka. O na whai mai whamtalanga a le tua, ele ngata ua mo el tangata nei, wa so atu ma whaalonga atu, o lo whai tau, i a le enuka le tusi o Isaia, a mai whai mai whamtalanga. E tā ua tele la lo tātou mau le avano, tātou te whaasoa ai, e leo whaasoa ni upu, tātou te loa lava, upu o le ola. E leo te upu o se tangata, po upu o se Failauga, po se upu foi o se kālesia, wa ele ai. Upu a Yesu, tā ua le tio lava whamtalanga Yesu, na ia whetalai, i le tusi o Ioane am tau pe lima whai pe lua sumal wha, a whai o maua wha sa mote mla whai tau whamal mole. Wha mai Yesu e moni, o te whai atu ia te o tau, o le whaalonga mai i la upu, ma tali tonu ia te ia na awina mai au. Ma ia te ia le ola e whaavau, e le o whai ina whaasala ina o ia, au o atu ia le ola sai le oti. Mai tau mai wa el fam talanga tu spaia fe talinga Yesu upa Yesu ele se upa oe ele se upa se lotu mas tai tulunga o upo Yesu o upo le ola tatu te oe momoli ne I falo ina I se tasi Pele tio fam talanga fa me ola upo le ola te vatu e o atu ale manongi o le ola I le ngangana I se nganga se tasi a upo le oti e te vatu e o ai le fa sala ina se nganga mo o tuai I le whawhanonga e whaavau. Leiti o le mol mau
ale whaataoto poto Solomona, whamai whaataoto sumal valu whaipalua sumal tasi, o le oti maleola, o lo i le pule ale, laulo whaiwa. Death and life are in the power of the tongue. Wai, upo Yesu, upo le ola, tātou te talia. Ele ngata lea whamai le whamtalanga, ale tuspa ia whamai ua whaitau le enuka i Isaia 5:3, al whaipai fitu ma le valu, a whai o manino mautam la tātou whaitau ale Isaia lea al whasa mofa mo le whaitau. Na whasa tau loina o ia, sa tinga ina foi o ia, ai le tau tala mai o ia, e pei o sta mai maa moe ua ta ita ina ia whasia, e pei o le maa moe foi luma o e sele lona fulfulu, ua whaalolongo ia, o ia foi ua le tau tala mai, o le whaasau wā, ma le whaaslonga na avese ina ai o ia, o ai foi na te tala ina lana tupulanga, a wā ua vaese ina o ia i le nu o tangata ola, na taia o ia ono le sol tu la fono alona nu. Mai tau mai wae. Whai mai le whamtalanga ua whai tau le e nuka i Isaia 5:3 whai po e fitu ma le valu. Ai whai mai le i malama o ia. E le i malama iai ia le e nuka le whamtalanga le tuspa ia. Ta ua ia o le conversation le po le whaasoa. Ale tangata nei o Filipo ma le e nuka. Whai mai ua Fai atu Filipo, o fisili atu Filipo le enuka pa ua e langona ea, le mea o e whaitawina. Whamai le whamtalanga ale enuka ia Filipo, au te mawhaia whapewhea. Pe a le mwhaion whaasino mai se tasi a te au, how can I? Unless someone guides me. Tā ua i o amanoa, e te maua te whaasoa se tasi, pe te wala uri e lo whale bolo o ainga. Po whea lava te mori mau iai, ile tala le lei a Yesu. Tā ua i o awanoa. E i teime mna umia e le tua oe mahau tātou sosoni se tasi o la i le vanu o whiwhilinga. Ni o tātou whaias whiwhilinga le lei matalia e lantou e vea Yesu. Ma lii ma whaola. Pamai ua wala uina e le nuka ia Filipo ne ia sosoni atu ia te ia. Ne ia whaamamlama le tala ia Isaia. Pamai le whamtalanga pēr whai e te vaai le moli mau le whamtalanga le tuspa ia e le ngata u whaitau le nuka le tuso perfeta le malama. Wa ia walauria Filipo ni efsosoni a te e whamatala antu le tuso Isaia. Ai whai mai ua whesili fo i le nuka. I le whai upo tau sumalwha. Pamai le whamtalanga a le tuspa ia. Ua whesili le nuka. O ai ea e whatetau iai nei mea. Po le perfecta ea, po se tasi tangata. E whaitau le mtaupe, tātou te malanga, hatasi ma o tau le mtaupe e walu. E te mau le whamtalanga, whesili le nuka, tali foi i al tangata le Filipo. Mai ona wha malama le e Filipo ia te ia. La inga pelo le tua le nei tau. E tā ua tele le mau le awanoa. Great opportunity wae. Tātou te whasoa i se tasi. E le i whapena ona maua malama avanoa lātou te maua i le tala le lei i a Yesu Keriso. O se lao lama se avanoa tātou te mau tāua alo tātou whasoa. E le ngata lea, mai i ale vaenga le mulimuli o le tātou whiau o le taunuunga, the consequences o le tala le nei, wa le tala umasani i le tātou whaitau. Pamai le whamtalanga ua taltonu le nuka i a Yesu le alo o le tua, ua manao o ia e mulimuli a Yesu, e te maua i le taupu lea e whaipu e tōru sumaleono ma tūru sumalfitu. Whamai le whamtalanga a whai manino le whaasa moe sei whaitau whamulimole. La ua i le ala, wa o i le tasi le vai, ona whai mai leo le nuka, whauta o le vai, sea ea se mea e vao i aia, e aua le whaptiso ina wau, ua whai atu Filipo, a whai wa e te tonu ma le loto a toa e te mawhaia i lava. Wa tali mai o ia, o whape mai, o te le te tonu o Yesu, o le tua ia. Ai te mai tau mai woe. E se amanino se mea malama. Whaingo fia na tali al tangata. Ta ua i o le so ta inga lea. Whamai le whamtalanga le taunu unga le tala nei. Wale ngata u whamamlama e Filipo le tala e pe ona ta ua le tusi o Isaia ua mamalama le nuka.
ai whamai umana o foi e nati talia ina e su e ve malii ma whaola. Ua e whamali whamtalanga te mau al whai patosu mo le walu. O le whionga le tua pe a whai te mai tau wai whamai o na pai atu lea o ia whapa umaile no fua whata vale vale. O na ifo lea o ila, o na ifo lea o ila ua uma ila vai o Filipo ma le enuka wana papa tiso foi i ate ia. Boe, o le taunu unga lea o le whamtalanga i tala nei, whamai whamtalanga ua papa tiso o le whamau whailonga lea e loai ua talia ato o toa le tangata Yesu e avea malii ma whaola i ate ia. Ta ua tele ua o le mautinoanga na pe a whai tātu tatonu ato o toa. O Yesu le alo o le tua. Le ngata le wha malwham talanga le tuspa ia e te maua o le ngata ua tatonu le nuka ia Yesu Keriso. Ua mana o e muli muli ia Yesu e ala le baptiso ina. Ai whamei ua halu foi o ia male fia fia. E te maua le whaipatos malaiva whamei walu wael o hae la ua nai le vai o na sengia lea o Filipo le nganga o le lii ua le toi loa ia ele nuka. Ai ua halu foi o ia i lan malanga male oli oli. Ta ua wae, ele ngata ua fia le nuka, ai whamei walu foi o ia, male fia talai le fina ngalo o le tua. Ia. Pea whai eise tase manu malo ina, lau ngā luenga te lawe ina so nā nganga, whamai whamtalanga le tua, o la alatu foi lea tangata po lea a nganga ua whaola ina, e nā te talai le fina ngalo o le malo o le tua. O mai moanga ia o le tātou whiau le ekalesia, pe a whai te mai tau mai o le taunu unga lea, o le tātou whiau le nei sapati. E te maua i malanga ia lua le tangata nei Filipo. Whamai le whamtalanga i le malanga a Filipo i Samaria, e te maua whamai ua whaato tele ina. Mai ua tele whailonga ma vāvenga na whai e Filipo tono Samaria. Le ngata le whamai o tele ua talia Yesu o tane a toama ma whawhine ua baptiso ina. A le ngata le whamai ua fia tangata umole ai ona o le whaole tanga a Yesu Keriso. Mai ua o foi ma tā lai atu le tala le lei. Tala le whaole tanga i a Yesu Keriso. Ai te mai ta wina foi malanga lona lua. A Filipo i kasa, whamale whamtalanga ua tali tonu ato toa le enuka o Yesu le alo le tua soifua. O ia talia Yesu e vea mali ima whaola e ala i le baptiso ina. Ai ua halu foi o ia male fia vai patos male iwa le sa tanto whaita wina. Ai mai ua halu foi o ia ma tala i atu le tala le lei. Ia Yesu Keriso. O le taunu unga, this is a consequence of whiau le neisa pati le kalesia. Lai se me sili pe tasi ale anganga pe lua sanganga li liu mai le pumoni mal tala lei ono lau tala inga mala whiau. Ta ua whamali whamtalanga o le tātou whiau le nei tai au le kalesia is a call to obey before we go. O le wala au i au sitai ai tātou tele i ho. Whamailo mai moanga o le whiau le nei tai au o le whatonunga le tua o le sotainga ma whelaflafa inga po o le whasoa. E tā ua lo tātou whasoa le whengalo le tua a wai le pine lo na taunu unga o le manu malo ina leo o Keriso e vea malii. Ma whaolo toi mau o le tātou whiau le tau nei la mau o le tusio o Roma mta pus fulu pe a whau manino te malau whaitau ina le whasa moa o le toi mau leo le tātou launga a whau manino wha mo le whaitau. O le nei pe whape wheo na lātou wala wantu i le ua lātou le whaatu o tua iai. Pe whape whea fwoi o na lātou whaatu tua i le wa lātou le whaalongo atu iai. Pe whape whea fwoi o na lātou whaalongo atu. Pe ale ai se tala i atu. Pe whape whea fwoi o na lātou tala i atu. Pe a whai wale awina atu i lātou. E pei on tusia e matango fie na ua o lātou vai. O e au mai le tala le lei i le manuia. O e au mai le tala i mele lei. Amen. Le kalesia mala ainga pele o le tua le nei tai au. Pambale whamtalanga le tuspa ia. E mawhaiwa pe whea o tātou whaalongo atu pe a whai ele ise tala i mai. E whape whea o tali atu fo i pe a whai ele ise au inatu. Ai whai mai e mātango whia na ua vai o e lātou te maia le tala le lei ia Yesu Keriso.
o le tatalo le neita o le kalesia ma la pelo le tua ia fa ma lama fa la tele lo na nga pa ia yo to fina ngalo mo tanto loto ia le fe au le neisa pati a ve tanto ni se fa wina ta ule le ia tumu le nga pa ia e mai se fa tu tua pe le tatu so ino le sono le neisa pati o le fa tu tua o le fa lango lango e mai se le fa mo mo i me le va ia pa mi le tua la fa fongo no swafo Yesu amen. Ia whanau tele ina e lea nang mai o lea tua i whina ngalo maloto, ia le whea au whiliwhilia o le nei sa pati. O le inga lea tua e tasi ono wano, o le ata tō tō lai ia ma wha i uinai le nei Sauniga. Whawhatani. Lo mātou tamai, mātou whakataile tua, au mātou langi whitalia,
le nei viinga. O lo e vala au mai, le tua mātou teo. E au ona mātou tali a lau fiu. Whauina i mātou o ona lau fiu, lau fi au malau ngalwe. Whaman mole whamia, le whaafonga lo nuu, whaatoe lo wanga pa ia le whaau le nei sa patili. I se le ato toa le tua e le oi e le mawhai e au auna. Aia mātou tā ua whaataua ino lo whilangalo ma lo vala wina o mātou. Whamia lo nuu lau e kālesi o la mātou fautu ua le nei sa pati. Tuli mule wina mātou le alo sukeriso lo mātou whaola. Atoa e malamāwhtanga lo wanganga pa ia. Nei māso umalava e oi le whaavavau lava. Amen.